Väljas on jube palav, aga sellest hoolimata olen ma maabunud maha ühte väga hubasesse kohta koos paari külma õlle ja Lauriga. Ja see koht on Otres Resort. On õige? Täiesti õige. Täiesti õige. Sa oled siin olnud koha peal juba päris kaua aega, täpselt 10 aastat. Juunis saab 10 aastat, jah, mille ma siin esimest korda tulin. Et ma tean küll, et sa käid Eestis vahel harva, aga ilmselt vist tõenäoliselt talvel sa sinna ei tule ja kuskil Suusamäel sind seal kandis ei näe, eks? Kindlasti mitte. Ma olen täielgi nagu päikese ja suve inimene. Ja suvel on tore Eestis käia ja seal olla paar-kolm kuud, aga ülejäänud aja ikkagi siin. Ja mu elu on praegu siin rohkem. No selles suhtes sa oled väga hea koha valinud oma elupaigaks, sellepärast, et selle lühiks ajaks, mis mina siin olen olnud, on siin meeletud palav kogu aeg ja ma saan aru, et see vist ei katke ära eriti vahepeal ka, et selline kuumus on siin stabiilne. Noh, kui vihmaperioodid välja arvata. Vihmaperioodid oli samamoodi ikka. Plus 30 on sõike suhteliselt reegel. No. Teinekord paar graadi allpool, paar graadi ülealpool, aga 30 võib arvestada ja iga päev on ikka pläta ja lühikse püksi ilm. Et iga päev on nagu pidupäev. Iga päev on soe pidupäev. No siit selle juures tahakski küsida, et sa oled siin kohaliku eluolu näinud ja ilmselt on paljud eestlased, kes siia on sattunud kaasult seda juba kümneid ja kümneid kordi võibolla küsinud, aga mille poolest Kambodža näiteks on selline koht, kuhu võiks turist tulla puhkama, lõsutama, õlut jooma? Ta on kindlasti maailma vaadates ikka turvaline riik täna, kuhu tulla, et siin see budism on see rahumeelne religioon ja nad ei ole agressiivsed, nad on sõbralikud väga. Siin on turistile kõik olemas, toit, ilusad saared, vaatamisväärsed templid, kõik, mis ükseks toredaks puhkuseks vaja on. Sest et noh, teame ju küll, et paljud nii-öelda kaasmaalased armastavad käia hästi palju Tais ja sellistes kohtades, et noh, minu teada vähemasti ütleme, Vietnam ja Kambodža ja sellised riigid on nagu reisijate kõnepruuki suhteliselt hiljuti alles saabunud, et kuidas see turism selles suhtes on, et on ta arengujärgus, ma näen, et siin ehitatakse väga palju ja hotelle kerkib nagu seeni pärast vihma. Ta on väga kiires arengujärgus täna, sest 10 aastat tagasi, kui ma siia tulin, siis siin linnas ei olnud sisuliselt midagi. Siia Nokville on üldse väga noor linn, ta ju alles eelmisel sajandil 60-ndatel alles hakkate ehitama seda. Ja just eestlaste jaoks ongi Kambodža nagu avastamata riik veel. Tais on väga palju käinud. Siia võibolla ei julgetud tulla veel, ei teadutud, mis siin toimub ja nii edasi. Et meie siis oma äripartneritega nii-öelda avasime selle riigi eestlaste jaoks võibolla. No see hotell, kus me praegu oleme, mida sa siin majandad, see on sinu jaoks teine hotell tegelikult. Ja see on natuke üle aasta aega nüüd mul lahti olnud. See on linna kõige paremas, kõige puhtamas, kõige rahulikumas rannas. See on tõesti peredel väga turvaline ja võivad julgelt tulla. Et kõik on olemas, mis nagu vaja. No, Vietnami ja Kambodža ja selles nii-öelda piirkonna puhul paraku tuleb hindadest rääkida. Et noh, ma ise näiteks vaatan tavaliselt õlle hinda ja selle järgi juba saad aru, et milline enam-vähem nagu hinnalevel piirkonnas on. Ja kus juures siin on silma jäänud, et see on küllaltki selline rahakoti sõbralik ümbrus siin. On kindlasti. Siin on, kui jah, õlle hinnaga arvestatakse mingid riigi heaolu või mis iganes, siis 10 aastat on õlu olnud ühe sama hinnaga. See ei ole muhtunud 10 aastat. See, kui nii vaadata, siis on see super riik, kus veel loodetavasti järgmised 10 aastat võib käia ja nautida. Et kui õlle hind 10 aasta jooksul ei muutu, siis on kõik väga hästi. Turistil kindlasti. Kui palju sa ise muidu ka mujal maailmas ringi liigud, et noh, sellest juba paari sõnaga rääksime, et käid Eestis aegaelt ja ikkagi ainult suvel, aga käid sa ise ka kuskil mujal Aasias, Ameerikas ringi vaatad, mis toimub? Ei, Ameerikasse on jõudnud siin naaberriigid ja lähiriigid, ma olen ikka üldiselt käinud külastamas. Aga ma oma põhilise puhkusaja veedan ikkagi Eestis olles ja kasutan seda aega seal, et saaks võimalikult palju seal olla, lähedased,
Eesti on väga ilus ja tore, aga seal on väga kehv kliima. Võib-olla jääb natukene arusaamatuks see, et kui sa räägid, et sa käid Eestis puhkamas ja et siin sa teed ikkagi tööd, et ma ütlema, et sul on päris hea töö, mis näeb ka rohkem puhkamise moodi välja tegelikult. No võt, see kõigile tundub niimoodi, aga ega siin siin peab tööd samamoodi tegema, distsipliin peab paigas olema ja ega siin lihtne ei ole, sest kultuuri erinevus ja kõik see töökultuur, see on ikka hoopis teine. Mina olen sellega nüüd muidugi ära harjunud siin aastatega, aga noh, mõni võib-olla järjuge ära ja peab oma kodinud kokku korjama ära minema uuesti. Oled sellise inimesi ka näinud siin? Ja ikka. Sest et jah, noh, nagu sa ütlesid, et kõik on siin odav, kõik need igasugused ahvatlused on ka siin odavamad ja kättesaadavamad. Et kui keegi komistab ja sinna välja ei tule sealt, siis ei ole midagi teha, siis on see äri läinud. No Euroopa inimesel tegelikult tundub üldse maru veider see, kui vaadata ringi, kuidas siin ehitatakse, kuidas siin mingid asju aetakse. Et siin ilmselt need nõuded ja üldse võib-olla inimeste selline maailmavaade on ka kõik hoopis teistmoodi ja siin võetakse vist ilmselt asju natukene kergemalt kui Euroopas ja Eestis. No need eurostandardid loomulikult siin keegi taga ei aja, aga kõik majad, mis ehitatakse nii üle põlve või ükskõik lohakalt, aga kõik nad püsti seisavad ja meil on ka suhteliselt ilus nad siin ümber ringi, nii et kuidagi nad ikkagi selle hakkama saavad ja järelvalme muidugi ja see kontroll peab olema pidev, aga tulemused on nüüd täitsa rahuldavad tegelikult. Nojah, no eks ilmselt sellepärast, et eurooplase käsi mängus, ma nüüd loodan, et ma kohalikele liiga ei teinud selle lausega. Liiga palju ei teinud. Sest et jah, ma mäletan ühte lugu kuskilt ajalehest, kui sa rääkisid sellest, kuidas te siis kunagi ammu seda nii-öelda esimest hotelli ehitasite koos oma kaasastega, et seda lugeda oli küll natukene nagu uskumatud, kus tõesti nagu niimoodi ehitatakse maju ja nad seisavad püsti ja kokku ei kuku, et see on jah, ütleme, Euroopa inimesele natukene üle mõistuse. Jah, 10 aastat tagasi mina ehitusest palju ei teadnud, aga ma vaatasin ka ikka, et kurat päris nii need asjad vist ikkagi ei käinud. Me tegime projekti ruudulisele paberile ja antsime poistele, et hakake nüüd pihta jõmsalt. Noh, ise seisime kõrval ja kui vaatasime, et väga vilt tuleb midagi, siis seda siime ümber teha, aga noh, jällegi, kõik nad niimoodi tegid, ehitusluba ei olnud selle ajal vaja, noh, nüüd juba on õnneks asjad natuke edasi läinud ja majad on ka suuremaks läinud ja et eks kõik areneb sinna, sest riik hakkas ju sisuliselt 20 aastat tagasi, on nullist pihta, et siin on minna on siin kõvasti veel. Aga kuidas muidu kuidas sa nagu kohalike inimesi siin hindad, et on nad töökad, tublid, ausad, on siin raske, ütleme, head töökäsi leida? Väga raske on häid töökäsi leida, aga kui siuke klapp ja tiim tekib, siis nad nagu võtavad omaks ja mulgi personal on praegu, noh, ma olen nendega väga rahul. No sul töötab siin ka eestlasi, ma saan aru. Jaa, mul kokad on eestlased, paari daamid on eestlased, et sellest lisajõudu on ikka vaja ja see aitab seda standardit nagu kõrgemaks ajada natukene. Aga ei, koristajad ja siin teised on väga tublid ikkagi. Et küll need karud ka pannakse nõrbul tantsema sinna. No igal juhul ühte ma võin öelda, et kui te siia Kambodžasse ja Sihanoukville kanti satute Otrese randa ja teil võib-olla mingil hetkel on sellest kohalikust toidust natukene kopp ees, siis tulge Otres Resorti, teate, et siin on Eesti kokad ja toit on siin tõesti väga hea, omal nahal järgi proovitud. Nii ta on, jah. Et seda taset me kindlasti tahame hoida ka järgnevatel aastatel. Et siiamaani ei ole veel keegi krimpsus naav ära läinud. Kuule, aga ma ei tea. Väike jutt tehtud. Cheers. Cheers.